Саха сирин киин куоратыттан Дьокуускайтан ханна да халыйбакка көттөххө, Соҕуруу Корея 3500 километр ыраах сытар. Онно Хабаровскай кыраайы уҥуордаан Дьоппуон муоратын үрдүнэн көтөн, Россия доҕоро Ким Чен Ын ааттаан күөттээн олорор Хотугу Кореятын эргийэ түһэн айанныыгын. Маныаха туран, Соҕуруу Кореяҕа медицина таһыма үрдүк буолан, биһиги биир дойдулаахтарбыт эмтэнэ барыылара үгүс. Светлана Охлопкова хантан уонна туох сыаллаах-соруктаах көтөн иһэрин кэпсээтэ. Наһаа үөрэн иһэбин мин, потому что харахпын оҥотторо, олох именно харахпар диэн бу баран иһэбин. Бэйэм буоллаҕына олох ыраах Горнай улууһуттан, ыраах Атамай нэһилиэгиттэн кэлэн иһэбин. Түөрт аҥаар чаас устата көтөн күүгүнээн салгынтан тайанан сабырыйан Инчхон куорат аэропордугар түһэҕин. Бу аэропорт 2001 сыллаахха оҥоһуллубута. Дойдулар иккардыларынааҕы сырыыны иилиир-саҕалыыр аарыма улахан тутуу. Манна дьон-норуот кэлэн баран көтөр аалтан көтөр аалга көһөн, хайа талбыт дойдутугар айанныан сөп. Биһиги аэропортан Соҕуруу Корея килбиэр киин куората Сеулга бардыбыт. Дойдулар икки ардыларынааҕы Инчон аэропортан Сеул куората 70 километр ыраах турар. Онтон Соҕуруу Кореяны бэйэтин кэпсиир буоллахха кини 99 700 квадратный километр иэннээх сиргэ тайаан сытар диэн буолар. Онтон 30 бырыһыана көнө уонна 70 бырыһыана барыта хайалаах сир диэн буолар. 99 700 буоллаҕына биһи Сахабыт сирэ 3 мөлүйүөн 80 тыһыынчаҕа диэн интернекка да суруйаллар, билиилээх-көрүүлээх учуонайдарбыт да кэпсииллэр. Ол эбэтэр бу Соҕуруу Корея Саха сириттэн дьэ быһа холоон 30 төгүл кыра. Соҕуруу Кореяҕа айан техниката алдьанара да аҕыйах. Суола-ииһэ көнө оҥоһуулаах асфальынан бүрүллэн сытар. Ардах түстэҕинэ куорат суунан кэбиһэрин курдук уу сүүрэр систиэмэтэ толкуйданан оҥоһуллубут. Эбиитин дойду салгына сииктээх буолан быыл буор да бурхайбат. Куораттара улаханыттан манна хас биирдии массыынаҕа GPS-навигатор диэн үлэлиир. Онон салайтаран муммакка-тэммэккэ тустаах аадырыскын булаҕын. Кэриэйдэр суолларын-иистэрин сатабыллаахтык оҥорбуттарын таһынан, аны бэйэ культуратыгар сыһыаннара бастыҥ эбит. Соҕуруу Кореяҕа Сеул куоракка Көнбөкүүн диэн ааттаах бу улахан дыбарыаска биһи кэллибит. Бу дыбарыаһы буоллаҕына 1395 сыллаахха оччотооҕу кэмҥэ ыраахтааҕылар Чосон диэн ыраахтааҕы хаан уруу аймахтара үөскээн тэнийэн дьэ тутан саҕалаабыттар. Билигин манна тустаах дьүһүйүү буолаары турар национальнай таҥастаах дьонно тахан бэйэлэрин дьэ үгэстэрин, төрүт культураларын көрдөрүөхтэрэ. Дьэрэкээн ойуулаах барабаан охсуллан национальнай инструмент тыаһаан күөх кыһыл таҥастаах дьон былаахтаах бэлиэлээх хаамсаллар. Бу күн Бөкүүн Соҕуруу Кореяҕа биэс улахан дыбарыастартан бастыҥнара, саамай күөн туттар ытыктыыр сирдэрэ. Бу кэмҥэ улаханнык дуораһыйар колонкаҕа диктор Корея историятын, көлүөнэнэн көһөн испит Чосон судаарыстыбатын туһунан кэпсээн биэрэр. Онон көрө кэлбит дьон былыргыны кытта көрөн даҕаны, истэн даҕаны ыкса билсэллэр. Чосон хаан уруу ыраахтааҕылар бүрүстүөлгэ тахсан баран уопсай 518 сыл салайан олорбуттар диэн бу историяҕа кэпсииллэр. Ол кэмҥэ дьэ бу бочуоттаах коруул миэстэтин тастаһыыта, ону сэргэ ыалдьыттар кэллэхтэринэ Бу көстөр үгэс бэйэтэ туспа манна туристарга ону ол хайдах баһыылаахтык таһаалаахтык барбытын быһааран биэрэр сыаллаах үлэлэр. Турист боҕо манна аан дойдуттан кэлиилэрэ элбэх, онно дьэ бу Корея историятын кинилэргэ бэйэлэрэ көрдөрөн кэпсээн быһааран биэрэллэр. Историяҕа сурулларынан бу күн Бөкүүн дыбарыас дьоппуоннар саба түһэннэр хаста да урусхаллана сылдьыбыт, холуонньаҕа кытта кубулуйбут диэн буолар. Кэлин тиһэҕэр 1945 сыллаахха босхоломмут, Бочуоттаах харабыл уларыйыыта, төрүт үгэһи кытта билиһиннэрии хас өрөбүл ахсын буолар. Онно кэриэйдэр бэйэлэрэ даҕаны уонна атын омуктар да кэлэн тоҕуоруһа мустан сэргээн бараллар. Холобура, кэриэй эдэр ыала национальнай таҥастарын кэтэн кэлбиттэр. Син Мин Жу көстүүмүн туһунан кэпсээтэ. Билигин аныгы кэриэйдэр маннык таҥаһы мээнэ кэппэттэр. Бырааһынньыктарга эрэ национальнай таҥастары таҥнабыт. Холобура, бу көстүүм үөһэ өттө кылгас жакет буолар, онтон аллараа өттө киэҥ-куоҥ юбка буолар. Онтон таптал алыптаах уотугар уйдара сылдьар 37 саастаах Со Ху Сон төрүт үгэһи тыктаан харыстабыллаахтык сыһыаннастахха уонна ону үүнэр көлүөнэҕэ иҥэрэн истэххэ, омук быһыытынан аныгы дьалхааннаах олоххо сүтэн, симэлийэн хаалыахпыт суоҕа диир. 한국 문화에 대해서요? Соҕуруу Корея уопсайынан дириҥ ис хоһоонноох историялаах. Чосон диэн көлүөнэттэн көлүөнэҕэ нэһилиэстибэ быһыытынан бэриллэн испит биир төрүттээх ыраахтааҕылар олохторунан-дьаһахтарынан мин киэҥ туттабын. Биһиги кэриэйдэр кимтэн кимнээхпитин, хантан хааннаахпытын өйдүү-саныы сылдьабыт. Бэйэбит төрүт үгэстэрбитин өрө тутабыт, өбүгэлэрбитигэр сүгүрүйэбит. 전통이 있는 그 옛날을 Бу аһаҕас халлаан анныгар музей буолбут Көнбөкүүн дыбарыас Сеул куорат хабыллар хабар тотугар турар. Аныгы уонна былыргы культура бииргэ дьүөрэлэһэн көрбүтү эрэ сөхтөрөр. Маныаха туран, соҕуруу Кэриэйэ аҥардас былыргытын эрэ өрө тутан аатырбат, манна атыы-эргиэн эмиэ сириэдийэ силигилээн турар. Холобура, Намдамуун, Тандамуун диэн сууткаҕа 24 чаас үлэлиир аарыма улахан ырыынактар бааллар, ону таһынан уулуссалар. Ол көстөр таҥара дьиэтэ католиктар үҥэр-сүктэр сирдэрэ буолар. Бу биһиги буоллаҕына билигин Мендон диэн атыы-эргиэн уулуссатыгар тиийэн кэллибит. Бу уулусса бэйэтэ километрынан усталаах, манна туох баар астан саҕалаан таҥаска-сапка тиийэ барытын атыы бара турар. Бу уулуссаҕа тыһыынчанан маҕаһыыннар сир анныгар түһэр этээстэрдээх атыы-эргиэн кииннэрэ тэлгэспиттэр. Онон сирдэтэн омуннаан эттэххэ, хас хардыы ахсын араас акциялар, чэпчэтиилэр биллэриллэллэр. Кэриэйдэр бэйэлэрэ сөбүлээн сылдьар сирдэрэ. Соҕуруу Кореяҕа атыы-эргиэн наһаа сайдан турар хас да оройуон баар. Олор истэригэр бу Мёндон диэн уулусса киэҥ сэҥээриини ылар. Бу уулусса Сеул куоратын ортотугар турар, билигин манна олохтоох дьон сөбүлээн сылдьаллар уонна атын омуктар эмиэ сэргээн кэлэллэр. Соҕуруу Корея Саха сириттэн быһа холоон 30 төгүл кыра диэн мин эһиэхэ эрдэттэн этэн турабын. Бу дойдуга 51 мөлүйүөнтэн тахса киһи олорор диэн суруйаллар даҕаны, кэлии дьону аахтахха ол сыыппараттан быдан элбэхпит диэн олохтоохтор кэпсииллэр. Биллэн турар дьыала кыра территориялаах сиргэ олорон оччо элбэх киһи күннэтэ аһыырыгар үтүмэн элбэх бородуукта, ас наада. Маныаха кэриэйдэр бу боппуруоһу быһаарбыттара быданнаабыт. Оттон-мастан, муора бородууктатыттан, ириистэн үтүмэн элбэх аһы оҥорон ситиһии бөҕө. Соҕуруу Кореяҕа киһи кэлэн баран национальнай кухняларын боруобалаабакка бардаҕына хайдара табыгаһа суох курдук. Онон биһиги дьэ бу олохтоохтор кухняларын боруобалыырга амсайан көрөргө сананныбыт. Мин иннибэр буоллаҕына билигин дьэ бу ылан көрүөххэйин. Овсяный чэй диэн, овсянкаттан оҥоһуллубут чэй буолар киһи маны кутуон сөп. Куттан истэҕинэ хайдара кырдьык овсянкам тана кэлэр. Ону сэргэ манна фунчоза салаат баар. Бу кэпсии олордохпуна национальнай кухня аһа бииртэн биир эбиллэн истэ. Саха сириттэн кэллэххэ аһыы салаат, хаппыысталаах миин, эмтээх кимчи, эгэлгэ элбэҕэ киһини сөхтөрөр эрэ. Дьэ аспытын бу барытын аҕаллылар. Кимчи үс түөрт көрүҥэ баар. Сааскы кимчи диэн Көннөрү кимчи, кимчи билиинчиктара диэн кимчи салаата сытар. Биһигини арыаллыы сылдьыбыт астарын амсаппыт дьонунан буолаллар Верака диэн медицина эйгэтигэр үлэлиир компания бэрэстэбиитэллэрэ. Тэрилтэ президенэ Ли Гу Хок этэринэн, Соҕуруу Кореяҕа медицина таһыма олус үрдүк, 120 сыл анараа өттүгэр арҕаа дойдулар медицинаҕа наукаларын иҥэринэн, ону кэлин бэйэлэрэ сайыннаран биллэр-көстөр ситиһиилэммиттэр. Эрдэттэн киһи ыарыыта улаата илигинэ сыныйан көрөн быһаарыы, сөптөөхтүк эмтээһин, Эпэрээссийэ эриэккэһэ диэн манна баар. Ол иһин Саха сириттэн аҥардас Верака тэрилтэ нөҥүө эмтэнэ диэн былырыын 305 киһи кэлэ сылдьыбыт эбит. Биһиги Саха сирин олохтоохторун кытта үлэлээбиппит ыраатта. Тегу диэн куоракка баарбыт. Онно анаан үрдүк таһымнаах медицинскэй туурдары тэрийэбит. Бэйэбит үлэбит ньымата диэн кэлбит киһи туһааннаах эрэ хайысхаҕа клиникаҕа ыытан эмтэниитин тэрийэбит. Онон бириэмэни сүүйэбит. Тегу куоракка дьон олороругар тупсаҕай дьиэ-уот барыта баар. Саха сирин кытта бу тэрилтэ дьоно үлэлээн, Тегу диэн куоракка медицина туризмын тэрийэллэр. Киһи диагноһыттан көрөн ханнык клиникаҕа эмтэнэ барыан сөптөөҕүн быһааран ыйан-кэрдэн биэрэллэр эбит. Оннук ньыманан эмтэнэн Яковлевтар дьиэ кэргэн Сахабыт сиригэр төннөөрү Инчхон аэропорка кэлбиттэрэ. Валентина Иннокентьевна Кореяҕа кэлэн эмтэммититтэн астынар эрэ. Биһиэнэ буоллаҕына ыарыы кэннэ барыта ис орган, онкология, ону буоллаҕына холобура аҕабыт иккитэ туохтаата операцияланна, мин эмиэ иккитэ операцияланным. Бүтүнүтүн үлэлэригэр, конечно, төлөбүрүн бүтүнүтүн ылаллар, ону барытын төлүөххэ наада. Уонна специалистар олох биһиги үйэбитигэр ханаабатах да, көрбөтөх даҕаны улахан улуу специалистарга түбэһэммит батахпытыгар турдубут. Олус мөлтөх кэлбиппит биһиги. Ото бэйэ хас саастаахтаргытый дьэ? Мин былаҕыһуоным бу буоллааны пэттон аҕыһын туола сылдьар тоҕуһугар барда. Кэриэйдэр бар дьоҥҥо доруобуйаҕа олус болҕомтолоохтук сыһыаннаһын, хайа да ыарыы кыра эрдэҕинэ тутатына эмтэммит ордук диэн сүбэлииллэр. Бэйэлэрэ буоллаҕына оннук өйүнэн-санаанан салайтаран, эбиитин медицинэлэрин күүһүн туһанан олорор орто сааспыт 85-тэн 90-ҥа диэри диэн кэпсээн туран киэҥ тутталлар. Биһиги бу биир күн иһигэр соҕуруу Кэрэйини баран көрөн кэлбиппит бэйэбитигэр саҥа билиини аҕалла. Атын омуктар олоххо-дьаһахха сыһыаннарын анааран, сыаналаан, төрөөбүт күндү дойдубутугар Сахабыт сиригэр эргилиннибит.